Шупашкарти Салют культура керменӗнче Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ӑна тылра туптанӑ ватӑсене чаплӑ лару-тӑрура чысларӗҫ. Ҫак ватӑ ҫынсен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл килмен. Паян уява пуҫтарӑннисем те Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче унӑн ирӗклӗхне хӳтӗленӗ. Вӗсем Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн тылра ырми-канми вӑй хунӑ. Ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен аслисемпе тан ӗҫленӗ. Мӗн пӗчӗкрен вӑрҫӑ асапне хӑйсем ҫинче чӑтса ирттернӗ вӑрҫӑ ачисем те сахал мар пуҫтарӑннӑ уява. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн та канӑҫ курмасӑр пурӑннӑскерсем халӑх хуҫалӑхне ура ҫине тӑратассишӗн тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ҫак ватӑсен паттӑрлӑхне, пархатарлӑ ӗҫне пула эпир мирлӗ пурнӑҫпа пурӑнатпӑр. Ҫак чаплӑ уява тыл ӗҫченӗсене саламланинчен пуҫларӗҫ. Ветерансем валли кунта чаплӑ концерт та хатӗрленӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ уявсем ҫулсерен иртеҫҫӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ паттӑрсем вара пирӗн асран нихӑҫан та тухмаҫҫӗ.